Ja Rzębina mówię, że ja Nóżka też zasułapywała nóżki. Plejada jest dobra. Plejada! Płotka, masz rację, płotka. O, uciekają. Aż się boję jechać. No jest tak. To płotka jest tak delikatnie. Tak. Ale to fajnie. Jak rewia. Bo nie kręci to. Płotka, ja chcę się powiedzieć, jak płotka. Ale łóżko jest daleko, daleko. Ostatnia pata z tej... Linka, dawaj! Dalej! Linka! I płotka zasuwa. Linka, dawaj! Weź lewaki też. Ale rewia. Jaśmin wygra, Jaśmin wygra. Jaśmin wygra. Robię też w ogóle zdjęcia, robię. Zaraz będzie już. Już rewia. Wiesz, to głupia mi jest, możesz weźmiesz? Ale jak wystartowali? Co? Dawaj, jedziesz. To nie chcę. Jest! Rewia wygrała! Rybia wygrała. Ucieszyła się? Dobra, już teraz kłusa, stępa, brawo dla Rewi! Ale nie